Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kamsing Ronghang ahem, Harsing Ingti lutdam choksi Anita Beypi aphan ape achoi kangsekdam. Dokmoka Police Station keparlo Virvar Chiru Ronghang arong amekar Kamsing Ronghang achor Anita Beypi aphan Phre niphai 11 arni adap porphai 7 ra achitim malom Virvar Menterang arong amekar Harsing Ingti Anita Beypi ahem menmen lutdam choksi Anita Beypi aphan achoi ape ingseklap lapen ahem asor aphan areng ahu kapaso tekang pusi pherangke amei along pen chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. 23 ningkan neli dodundedetlo. Amatsi ladak pen anung nangkejangje abangke, o lahen dokoklo, ko ya tu pen abangke, ningkan la 2023 pen abangke nelitum aphan lok si mane, kopi ason pensi, latum aphan areng kasedak pen. Yo klemlo ma pusi, Congress bethe nangdojoi tu kaju ta. Lasonsi vangvang. CID ason dokok, anke mane monit doma bema lasonsi nangklem klem nanglang kari. Amatsi inut aphan vang ta areng solo lo la. Juri Rongpi lo, hala ta areng sodaklo, akeng hala keng theng daklo. Ko dak ke hem neli pisar atum aphan ta, aketheng laso aring along kepatong thu ke ekdom avam pasover ko ando neli ik aphan ta, neli bong aphan ta ketheng ko an me. Laso abe hem asor aphan nangpavir klungji pu nangchingprin, voice record ta non ta do nelitum along lahai ko an ne record ko nelitum dile si dile. Lapen halaso apot pima pulote nelitum aphan nangpher-et ajoine si mane la media atum aphan nangpher-et. Hala phone along ke, lasi record pen ita tumi tu lapu. Lasi la-an alang nangkelang rem ke nelitum pini angbong kematha abangke. Lason amonit jongsi Karbi Anglong along dobom lang pulote chokche pusi neli sedak pen kani pini la Karbi Anglong do-an asong, Women Justice Forum pusitame KSA atum aphan nelitum palang sai nangji pini. Laso amonit aphan nai rep pivek nang, nelitum ke nai rep pipe pulote kedo kethak tahan ti avelo. Thana case pichokchot ke, mo jongsi bang poisa do, tangka maha pen 6 lakh kono jok, jok lap ko nelitum aphan kangkur ta, nang lason atha sentiment bang sili pu lasi laso amonit aphan ke, lason thak thak ke hino ke, laso amonit aphan ke nai rep pivek. Monit aphan ke lang ke hoijo si un-elo, nelitum ko-an ko hoijo detpo bang tangka maha do, ko ajoine lo nelitum ko hoijo lo, nelitum ke dubok, kesong nangne, ko ajoine lo nelitum hoijo lo. Anta bang si nangpetbom ke. Nelitum hem pen hong kluk pen, oi, hem do hong thala do, hem dun hong dun noi, pilo direct hem nanglu nangpo, nelitum ta right dolo. Nelitum alangphan choningri ni, choningri lo. Chevon nangne, ko alangphan ko-an ne phone pen choningri lo. Alangsi dojoi non tu ka dojoi si nelitum alang along dodun dak hem tu o buk pen ha buk ya ta dolang. Buk lo. Donang ko mane dak neli aphan nangkeplung lok lo. Neliphan ke nangkeplung lok lo, hodai ta. Laso alamthe abang alang. Mane nelitum aphan nanglang ipik nangtum aphan nanglang. Neliphan ke. Aron aja tang. Neli ke nangthengpongji. Neli ke kat ke teng ke soni ke pulo. Nangrap un dam ke. Ahok. Ahok, nelitum kove poisa lake. Kove poisa nelitum en. Laso kove poisa ta nelitum pipe ke lian ningkan bang ta kove palit. La-an nangthek an lo. Kove ta bang likbomlo nelitum ke chojor pipe. Kesup an mate chulik lo na. Sitame chojor pi chonghu ke nelitum ke ave cheta. Bang mena chang chilikbomlo. Chilchok titi ke nangchilik noi pusi kechetok abuhi do eram sada. Lahai ta paklang an-et na. Kalau ini pulote nelitum ta chechak ni. Chechak an-e nelitum ta batai ini pulote sono lang, nangga batai ong sipik na. Nelitum ta. Ko-an ne neli ba, cheposai dia le silo. Ningkan hini angbong hokta ta ta padak de nelitum aphan nangkiri, neliphan nangkiri. Ko-an lo neli, ko paningding det ko. Non ke neli ke paningding an-elo. Neliphan nangkepu nangden ason dopik, neliphan he. Akhi chopik tang ho neliphan nangkepu. Kona pen laso akhi kecho laso pinso hane. Nangdoji pu alam ke ne alam chak ave. Angko ne nangkhi nangchopo. Nephan nang-enoi pu alam chak ta ave. Lahai alam chak a-record si bitheng ma. Lahai ne kechingki alam. Mentu la apor si bitheng ma so monit. Neli me heno kechomatha dun a-video chebonai thek ma lahai monit. Neli lahai choklem longle neli. Ahok non ta media angno si neli nangkethan lo. Lasi keme keheno. La nang ingsai pivek noi, Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta nelitum aphan Chinthong asar gaonbura rat atum aphan an nanglang plot apot. Lasi neli pinan aphan amehang nangdongpiklong, neli pinan aphan nangdongpithip si la-an nangchebonai lo laso amonit lasi pini pen ke neli la Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta nangchiningrilo, nangrap pino laso amonit aphan arrest pivek nangpo neliphan ke. Ke nanglitum la thana lo, FIR lo pilo? FIR pi-etlo nelitum. Thana ke Parokhowa thana lo, anpar ke Dokmoka thana. Nangli rong, nangli rong. Nangli rong ke dak Menterang rong. Kali dak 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 dak. Lengkrang arong. Ahok hak ko neli pinan arong ke Chiru Ronghang arong. Sitame neli pai inutvet ajoine ma neli bang dak chetokok. Amatsi hapu. Kamsing Ronghang. Osomar bang athok. Klengsi lo la, osomar bang ke. 15 years lo lake. Ahok lo, ningkan hini. Lo, prang, kove apoisa, kove apreng, ke-enseng a-list lo lahenlo, hem kekim ke lahenlo. Ko-an a-list tong dak kuli ne lang, noi rat atum ta lasi laso apreng ke aningkanvang ta kove nangchilik-ik bomlo nelitum ke, badha de kove ta jor pipe. Tok tete ke nangchilik noi pusi nelitum ke, lo angko chojorje, tu aphan mote chilik bom he. Ta apreng ke aningkanvang ta nangchilik bomlo. Ke non ke pini alang 5820 pini pini dolang. Oke, pini nangchiliklo ke chokpo. Maralu Langso Timung arong Sing Lekthe lapen Kahan Rongpharpi atum ahem me chopidet. Korkanthi constituency keparlo Maralu Langso Timung arong amekar Sing Lekthe lapen Kahan Rongpharpi atum ahem kedamtang Phre niphai 12 ajo ZKYF kelangdun aphi kopi koson pen lone hem me chopidet. Lasi prapjin pen Korkanthi constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang nelitum aphan tongsekot pen nangrap ponvek tha pusi kesung kephovek Sing Lekthe lapen achor Kahan Rongpharpi atum choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Kadokave hisabe te? Kadokave hisabe te lakh 2 bak ta banduthet tahai. Oh. Bor ta lo ke di? Bor ta lo. Gela hem ta lo. Hem ta lo. Oh. Nangli ten na? Ave. Nelitum ke history lang nelitum adun raplo. Pen dak hem kepado la neli munpi ta alam ta ave, anu ta kangthong. Lapu le jo. Ajo ko-an apor lo, ajo lang ke? Ajo baji 5. Alam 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 ke di. Oh. Laso man. Mandir ta ave lo. Oh, ante nanglitum laso aputhak kerap. Kerap chohangji abang ke dak nelitum Korkanthi mesti la Raju Tisso EM. Chairman. Chairman along lo. Sini. Lapen ako dol thulang ma. So, me tuigat ke ini dak me dak thoro lapen hala Robert Angsong urlum kino sonjo. Amat neke kothom kono le chini jon detlo. Mada hem pen ke me thu urlo. Arong ke? Arong Marulangso. Oh, nanglimen ke? Nelimen Sing Lekthe. Oh. Pen neliphan kene ajikali pen amat neliphan nerap te. Autonomous Council CEM aphanta kopine puji do ma? Choningri do ma? Aphanta lapulo, neliphan keterap neli kechohanglo. Oh. Lakh 2 sose lo di. Lakh 2 sose lo di. Hedi ajat ta chelongledetlo jo, rang tik, mi tik, pe thik tang, ajat pe thik ta longledetlo. Oh, ya. Ladak si tomlo. Oh, ya, ya. Me chopon-et hedi. Tobi ta an ta chotu longle bang si, tang ta nangpi. Mai. Anlo, phuli an ta an chotu mo be bang si, phuli ta nangpi. Oh. Non ta kasu gini. Harlong ke bang si nangpi lo. Oh. Baji ko-an, baji 5 alam di. Nelitum ta festival dun laplo. Dun laplo, oh. Ante chinine do la alam nu kangthong alam kave ke thang ta buji ke seda lo ti. Arju seta bang chiru rong lo. Oh. Kechiru si kalang lo. Oh. Amat nelitum la-an lo. Te nangli chairman lapen? Chairman. Anke Karbi Anglong Autonomous Council aphan lo. CEM aphan. Iya. CEM aphan. Tuliram. Tuliram Ronghang aphan. Pini penang angbong. Pini penang angbong nangli te kolam lo neli ke do thai ve dia do kesung ong lo. Kalang. Nanglimen ke? Men ma. Oh. Rongpharpi Kahan. Kahan lo. Jengkha Havar Amei pen patirpi ponsi ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje Langsibu Aklam along paman pon. Nijang Karbi Anglong lakha 7 Kopili constituency arlo Kheroni Langsibu Aklam along ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje Amei paman pon. Phre achiklo niphai 11 ningkan 2024 arni adap porphai 7 ra achitim alom pen Jengkha havar amei ahin pen kechengsi arni kapaman pon rong ketong bangso aphi KCS alama Jengkha havar amei meiphu Dhonsing Tisso lapen dun meiphu Sar-ik Rongphar atum arideng pen pangjarpo. Lapen Nokbare Habe Sar-im Bey pen chikimo asai dengpon. Bangso aphi stage number 1 along ingpupon Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Rensing Bey lapen alokot nangchetongdun Lunsepo Pansing Kro, Rupsing Bey atum nangchetongdun. Jengkha havar amei atum pen chepate arni niphai 11, 12 lapen 13 ansi hotpon. Lapen alir acham ongdung arwat atum chetongdun pen mei ingsamjin pen pamandun. Lapen Jengkha havar amei along terang 15 atum chepatedun. Long 26 constituency along Zonal Karbi Youth Festival pamanpon along EM, MAC atum amena a constituency arlo Karbi Riso Nimso Rong Aje along chelangdunrep seta Kopili MAC Pawan Kumar Rai ke Jengkha havar amei along kedamji aphan aning apok ave. Bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kopilo kangsaiji? Jongdam me Pawan Kumar Rai ke Karbi akhei ajutang nangkahijim lapen nangkelangrem pusi Jengkha havar amei along lapen meiphu lapen arisangho atum pen ningjepon. Kedamtang Sertalin karcho ahut pusitame Jengkha havar amei along noya isi lapen lang ejoi kejunji aphanta nangkacherapdun ave. Lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang bangso aphuthak Pawan Kumar Rai aphan ingsai haiji ma pusi ningjepo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Ajutang kereng aphan dokave solangdo Karbi arat setame penang aningkan pen nangchesong bom bomlo. Non an pining aningkan an abangke ingdeng 22 havar Riso Nimso Arong Aje ilitum talon ponlonglo lapen lasendak ilitum Jengkha havar amei pen ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Arong Aje talon abang mesen me-et alir alon dolo, rat kacheto abang tum ke tum nonglo. Dokave ilitum akhei ajutang kapareng vedi aphan Karbi akhei rengtik Karbi ajutang kerengji aphan dokave kaboni mate kacherap kacheto abang dolo. Nanglitum media mate nanglitum nangke apitum tum setame nangcherap pun mate lahelo Karbi akhei ajutang ke akhei katai along anchipron abang nanglitum setame nangcherap pun dolo lapen nanglitum havar along setame rong asar rup asar pinpo habe pen tenglok dak ke keding atum Karbi akhei ajutang aphan kachinghon abangphu bangpi atum sarpi sarpo riso ejang oso kebi kethi an setame alir alon alon nangchepidun piklo lapen ilitum khang akebeng kethan avepin pen ilitum dak tarik 11 pen pini tarik 13 kejut an apor sani ilitum khang akesisak ilitum chetong ponpe lapen me-et mesen mesen ilitum pachun ponlonglo. Lason thotsi ilitum Karbi akhei atum jutang aphan kachinghon do pulote ilitum Karbi akhei ajutang penang papang ponji mate pirthe ahithi akatai along an ilitum ponji. Lapen ilitum ladak setame la kadokave a-Karbi atum setame lasonlo ilitum dak hem chingkir pluk chingkir pluk hem chingkir pluk chingkir pluk pen setame laso ajutang aphan nangkelang kevang nangkevang laso mane ilitum theklonglo. Lapen ilitum laso Karbi akhei ajutang kachinine pin lapen angborang rang ilitum isi apor abang la sarpi lapen sarbura mate hala arta kedo abang ilitum kiri jot kita non apor ilitum theklonglo pini ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pon ilitum isi ketrek jek mate ketrek ketrek long nang lahelo ilitum arta kedo ilitum kiri ilitum setame akorte bosom setame ilitum kachepate pon kepon longlo. Lapen bangso KCS along kopipi a-event si chepate ponlo dak ho? Ilitum laga ajai mek ateng pen pudam lo pulote doji seta nelitum ladak ke lahelo ingborang rang kum pen neli lahelo isi lun barim kan barim abang isi apor abang ha rong ajo mate konat rong rup along si do chotlo. Ta non apor abang ke nelitum dak Jengkha havar amei pen nelitum kadokave nelitum mat nelitum havar kachari la KCS havar amei kachari pen nelitum mati ipon abang lahelo ilitum kekan barim kekan barim pusitame ason dopiklo. Ritnong Chingki pen chenglok, bazar kedam kekan pen chenglok, ilitum Ritnong Chingki pen kechenglok, dak penang ason abang ke ilitum riso ejang akimi u akimi atum kachinine dolo pusi ilitum dak achatai an vanlo lapen kelun pusitame lun barim ta penang bom Kongvoi pen kachenglok ilitum penang ason ladak porom alun pusitame riso ejang atum kethurmi riso ejang atum kachini do apotsi ilitum pati pipon pen pini ladak achatai an ilitum vanlo, lasi ilitum lake kechun pame chunlo pusi ilitum mathalo, laso kapachun along abangke dak Tirikam Amei atum aphan ilitum choro tung lapen alanglitum dode sangse pen pini laso alor, ali alor, alon nangkepidun. Dak ke non lake ke tomon pusita chengpi chengso arpi tomon seta japonlo, thengpi thengphrang pusita lasi chengpi chengso arpi muri pongse arpi alongsi thengpi chengso, thengpi thengphrang arvo keklem ta kekangdun pusi ilitum mathalo. La nangdeng abang ilitum laso achatai along vanlonglo. Bang. Ilitum langdamlo pulote, CEM, MAC atum si pine, kachetongdun, kacherapdun thekponlo, pulote dak ilitum along Dengkha ahavar amei along abangke ilitum Dibrugarh, MAC Pawan Kumar alangli vang, kelang, kelang, kelang. Laso puna nangli kelang. Ilitum aphrangsi ladak kachoro kangtung ilitum Dengkha ahavar amei pen kachoro kangtung, PCS ahavar amei pen kachoro kangtung lahelo Karbi Anglong Autonomous Council a Chief mate, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang ilitum CEM sir alangli ilitum aphan thedung akacherap do pusi nelitum la pachunlo, pen nanglitum karju alamthe abang nelitum MAC aphan sitame apurun phurun aphrang aphrang ta chohangbom, ta non apurun seta alangliphan nangchetongdun nangji pu Tirikam Amei pen alangtum aphan, choparju do seta, nelitum kisi kedang ahut sitame alangliphan theklongle, lapen nelitum ahavar amei ahin pen laso thomkep ra hini angdeng Karbi Riso Nimso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along alangliphan alang Tirikam Amei pen kepha pusitame alangli ladak ke theklong pu abang nelitum theklongle alangliphan. Bangso along nanglitum kopine katikuk do ma? Katikuk abang nelitum non anam arni ahirjume pen, anam pharo ahirjume pen nelitum katikuk ave, lapen la-an arni keding nelitum, unit Terang pen kevang abangphu, pa-an abangphu abangpi ke-ong pusitame aphu apok keso lason sitame ave, kevang aphan nelitum theklongle, lapen non apor an pusitame pini kejut angdenglo, non malomso aphi pen pulote nong-e keron amei an sitame nelitum pangcheng ponlongpo, lapen ladak isin keboi nelitum chetong ponte. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.